Soifua manuia alamai o Tala le taiao alau Samoa Entertainment TV mai e pia. E to alua matai o le itumalo sa fatalua. Le ua maua manoa e tau vama ia i le palo tala i titi alo lai tumalo i le sfreile nei asa se fulo iulai. Ina ua sui le fina ngalo o le fionga tui a pu a fuatongi le toe se mai le HRPP. A whai le fina ngalo le tele o lo na itumalo. E langolango le whai ngā malolo o taita ia Samoa i le taimi nei. Le whātua i le atua Samoa o tasi po le fas. O le langona fo le nā sao ia i le whai pule manu malo le itu malo vai mangwa tolu. Le fionga tai o li seu fiti ai masu. Ai ua avea maala e mamulu ailona no fua mai le pale mene. Peitai. O le toe fo ia i o leisi whai pule o le HRPP le fionga tu ia e whaamalia le tula fono. Mo so na avanoa ile whātua i le atua Samoa o tasi. Ua toe maua i avanoa o isi matai o le itu malo e la tu te tau vai mo le no fua. E ao fia i le ua sua tangaso. Ma tole a fua lo salia sa ngala la niumata. A o whaatal jali sa taimi o palo tala i te itu malo whale alili tasi ma vai mangwa tolu. Ai, o le sto na italua i le aso whao iulai. Le no o tua i le vainga wha upu whai le whaas i sa whata. Ma moli ma wina e sili el tolu se laun wha atumli ai le mo tole fionga tui ai tonga mau i vai e. On me le taua i taulo valauia. O le nei whai ngā whilinga. E le mā mai a tea. A tono e mā mai nis. E matua mawha i tea. Ma losu i li ma taua. O te le ma ai i stulanga whataua. O te whaia mea umai lo ma los. Mo te tano antu i lo tu malo. I alo whangia le tau whainga. O mai tawina i le tōtele. Le le ai o ni tau mawha, whaalolonga i tupe, le eise ava o te whelo i ngana whaatino i lea tae au. O vaenga umalava o tāpenanga, mo se palo tala i titi, saunga le mu, ma le file mu le sofureile nei. E whaia le moto le metotisi nu suatia, le whakasa i vai e, o fusi o le moto le metotisi, whausanga o le whakasa, tāwhitoala o le whakasa, mamuli vai le moto le katoliko. O le whalepalota whaapitoe whaia i le moto le toa salamasina i songi, a mobile booth o le whalemai o whatunga o mamapui whangalele. O savai i le mtanga luenga o tina i sa le lolonga. A o le palota mua e whaia le salulu le sovalu i ulai o le moto le whakasa i vai e. Tala tuli loa leisi leo soli tula fono no tātou whaalawi loa tu sao mai i le taimi o le tali atua leo i se wala awane si usenga. I le aso lua sulfao ya anuali o lua olua lima. O le ali saina whai pisinisi ya tao liu. E o ati ei leo i le na aso ua loka anelo na whale o loa whaata siai ma le sa whai mana mea. Na o ati ei leo ma whaapane ia e le li i lea whai pisinisi le whana. Ma whai na ile leo e to atasi avatu il whale mai tonga fiti ma toe manuia. Peitai. Na whaitau i tū la o whaiwhiutana i ngā leo mai ue lava ina avatu fisosoani whaapitoane i le ofisa o le malo saina i Samoa. Ma tainga mali e ai le na wha le tonu i le aso. O le whaeungal mai aso te nei le anela waile i unga o lono whaamasinonga. Ua whale pui le valu tausanga i mōlianga o le taumwhai e whaao o le maliu. O le la au malo si foi na whaonga ele i laise neina. Inisi o Tala, e ui wa maua leisi teine sfulima tau sanga o ake nese Paulo le ansa ilia leo ma toe whaailoa mai ua maua le aso lua o iulai. Ai aso e so o ai le aso lona tolu toe sa ilia fo ia leo leisi tamai titi ua leiloa. Ua talo sanga ai ele mtanga luenga o leo mfal pui ma lolo toe fuata ina. Seftosoani ale mamalu o le tunu, moni whaamtalanga. E fisosoani ai ile sa ilia o le li o kalio, fui vai e se fulu whaatau sanga o vai toloa. O le taimi mulimuli na ai o na mātua. O le fiafio le aso lulu le aso mua iu lai, tausanga nei a o ia ofuina, le ofu vailan moana ma le mitiafulan moana malosi, navy blue. Wha mole mai e le mtanga luenga o leo, estasio lo silfien wha mtalanga le no fuanga o lo iei le atalii. E so ta i vavele ofisa o leo, valu lua, po ole, lua. Po le asiane le ofisa o leo o la tane. Ngā lue whatasi mol sa ili o le li o no tūlanga mawhatia o lo o iaina i o na mātua.
Ua whaamaunia mai ele mtanga rengo leo e se whaasalaunga wangi e lunga le Facebook po o so ta inga tele vame o lo ta uai le afia o se whaipule i o so whainga leo na mawai whala au whaasaino le aisa mamaruana. Ta uel sui komsina mtanga rengo leo le au sa lilo nomen tua fale meni. O na whaasalaunga e se mai le moni. Mai ua whautua malo si ai mtanga rengo leo ile au whai Facebook. O le soli tu la fono lo fai o ni whaasalaunga i le moni ma pepelo, tau whaaleanga, tau whaamatau, ma le aisa whaavae, ai o le tālasanga i a ngā lulu e whaatasi e tau silfi le mū. E le toi tau whaailoa le o ngaunga wa afianga le o iai Samoa, o no whala au whaasama ua afia i whanau peitai. O le nei tau i vinga i te atu whala au whaasae le o samtafa yoi e le tangata e tōtasi po le malo, ai mtafa yoi a tangata umau a inga o ngai ka le sia manu, ma le atunu u atoa. O le taltununga mautu, tu whaatasi le se awa noe manu malo ai whala au whaasaina. O le unga lava, o tanu malala, o na mau waile o le ola. O telelu i tau o le olanga wa afiai o tol whanau e le ise a popo i sili i a te atu i whala au whaasaina. Awa e onga fianga o le awai mamilitino whaatasi matangata o lo whaia nei whainga le alofa. O le saunuanga whaapito le nā, a le fionga le sui pāle mia, muli pola ana losa ale molio o le sfaleile lena te nei, i le kolisi o vai maunga i le teimina te tala ai le maota o le tausa ili i le whaeaina, mo le awa uina o le ngangana Samoa. Na ia saunoa i atoa anga lea o ngam finau i o tau ola tausini o mwha moe i le atua, i a tau tuana ma o tau le nei ngā ruenga tele, i a tau solo mua, ma ia o tau, le whaamama, whaamatanga o fie, teu ma awal tustusia. Saunoa le fionga le sui pāle mia, o le whaamoe o le whale, e mo le awa o ina i o tū maanga nuu, malenga ngana Samoa. O le lona lima ele nei o aso ta lona whaalawi lo alo i el tanga vai fau ma le whailonga whaapitoa, a le mtanga ruenga o tiute. Ma saunoa lona minista le fionga masina lupe le atua vau ma KCPC. O le nei whailonga fau o se vainga mamao, a le matanga runga e tali atu i mana onga o Samoa au tu maupea na mtafa yoi au tu. O le pui o tua oi, o le whawhaingo fio whatau o inga tala whia ngai ma le ao ina o tupe maua, mo le tamau a inga o Samoa. Ma Samoa le fuilan whaftai tele le pulenga ma le whainga runga ato al mtanga runga tiute. Ona o ngā runga lei uma Samoa whai ona whaatino le nātau sanga whaatupe wutua nai, lu o lua lima lu o lua ono. Ewi le tele o lu i tau whawhitau li masuinga sa whenga iai ae ua taunu. Ina ua ausia le tupe maua whaatauina, mo le tausanga wha le tupe lu o lua lima lu o lua ono, atoa ai malona whaasilinga, e tu sam wha maunga o le aso mulmuli, le aso tolu se fulu a yuni lu o lua ono, peitai. Mai tauina, o le tasi tesi malelima piliona tala o le tupe wha so soa mo le tausanga wha le tupe u savalia nei, lu o lua ono, lu o lua fitu, wa to fatu le mtanga luengo tiute le se fulu miliona, ono se lau valu sulfa felua se lau sfulu tala. E au fia inga luengo fatino mtanga luengo e iwa miliona se lau tolu suvalwafe, iwa se lau. Mga luenga e ave ai masuyo le malo e tasile miliona lima se lau fasu lima afe, lua se lau fitu sfulu.